Arkadaşlar işte yine kaderim karşıma bu sefer de kargaların didiklediği güzel bir güvercin kuş çıktı. Garibimin maalesef başını mahvetmişler. Hemen eczaneye geldim, yani başka bir şey gelmedi aklıma. Tentürdiyot alayım, kanı durdurayım falan diye. Bakın başı çok kötü olmuş. Bildiğiniz mahvetmişler hayvanı. Öldürmeye oynamışlar yani. Öldürüp işte kanını içecekler vesaire vesaire. Çok kötü durumda garibim. Şimdi bunu ben kutu buldum burada, eczanenin yan tarafında. Şu kutuya koyup evde birazcık besleyip ona bakmayı planlıyorum. Çünkü bunu kargalar bulurmuş, tekrar mahveder, linç ederler dediler. Ben de korktum şu an onun için. Bir tane simitçi abi var bizim orada köşede duran, Ataşehir'in göbeğinde. Ona soracağım çünkü o güvercin besliyor. Belki beslediği güvercinlerden biridir bu. Durum bu. Bir çekim yapayım dedim sizler için, program için gene. Kargamın, şanslı kargam vardı biliyorsunuz geçtiğimiz programda. Bundan da şanslı güvercin koyacağım. Çünkü gerçekten tam böyle kargalar buna dalarken yakaladım. Yaşadığını gördüm, hemen buraya getirdim. Durum bu. Görüşürüz. Bakalım ne olacak, neler olacak. İnşallah yaşar, dua edin. Evet arkadaşlar, Buddy ile dışarıdaydık. Ben spordan gelmiştim. İşte piercingimi çıkardım bugün. Artık çıkarayım demiştim. İşte Buddy'yi aldım. Hemen dışarı çıktık. Öyle gezinirken bir baktım yerde yan yatan bir güvercin. Başında da bir karga. İşte bu kargaların hayatını kurtarıyorsun falan. Sonra gidiyorlar güvercinleri yaralıyorlar ve yemeye çalışıyorlar. Maalesef doğa kanunu. İşte kediler dışarıda, güvercini bir yere bıraksan kutunun içinde yakalıyor, parçalıyor, yiyor. İşte kediyi görse oyun gibi başlıyor. Köpekler, 2 tane köpek peşinden koşuyor, parçalıyor, yiyor. Yemiyor, pardon, yani köpekler kedileri yemiyor. Ama işte böyle bir doğa kanunu söz konusu. Ufaklığı getirdim eve. Kartonunda şimdi suyunu hazırlayacağım. İşte her zaman gibi kargama verdiğim kutuda ona su hazırlayacağım. Oradan suyunu içecek, beslenecek bir şekilde. Onu birazcık yedireceğim. İnşallah 2 gün, 3 gün sonra kendine gelir. Kafasındaki kan durdu. İşte o kan kaplı kafa düzelir. İşte oradan tekrar bir şeyler çıkmaya başlar, tüyleri. Bu şekilde inşallah onu hayata döndüreceğim. Yanına gittiğimde yan yatıyordu fakat öldü sandım, çöpe atacaktım. Yaşıyordu. Her canlı yaşama tutunma durumunda o esnada. Bırakmamış kendisini, direnmiş kargalara ve ben çıktım karşısına her zaman gibi. Ve şimdi inşallah bir hayat daha kurtarmayı hedefliyorum. Hadi bakalım girişelim, suyunu, mamasını koyalım yanına. Şu anda ben bir de size göstereyim kaldığı yeri. Onu hemen getirdim. Kargaların sesi duyuluyor bu sırada. Burası benim balkonum. Balkonumda işte ufaklıkta burada. Bak bakayım. Bak bakayım. Evet, yaşıyor. Harika. Hadi bakalım. Evet, günaydın. Saat 1. Bir gün, 1,5 gün geçti üzerinden. Kuşumuz, cicişimiz burada. Elimize alalım, bir bakalım yakından durumuna. Gördüğünüz gibi gayet hayatta ve iyi görünüyor sanki. Kafası iyileştiği zaman onu salacağım. Mama vermeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi suyu ve maması burada. Evet, sonra videoma devam edeceğim. Bir göstermek istedim 1,5 gün sonraki durumunu. Arkadaşlar şimdi antrenmandan eve geldim. Cuma akşamı 10,5 saat şu anda. Zaten her zaman geldim saat. Kutuya yöneldim hemen. Kuşuma bakmak istedim. Buddy de burada işte. Beni sevgiyle karşıladı gene. Kutuyu aldım. Işığa getirdim. Maalesef bu sefer gördüğünüz gibi bu bebeği kurtaramadık. Dokunmak istemiyorum. Görmeye çalışın. Yani maalesef vefat etmiş ufaklık. Ben elimden geleni yaptım. Onu kurtaramadım. Kutuyla beraber şimdi atmak durumundayım. Gömmek isterdim. Yalnız gömemeyeceğim. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Yapacak bir şey yok. En azından kargalara yem olmadı. Didiklemediler. Acı çekerek ölmedi. Çok kötü dalacaklardı. Yani kafasını didikleye didikleye öldüreceklerdi. Kötü bir ölüm. Burada kendisine bakılmaya çalışıldı. Kurban oldum. Öldü işte. Yapacak bir şey yok. Maalesef. Hayatın kanunu. Hayvanlar dışarı birbirine içgüdüsel zulüm yapabiliyorlar. Yani açlık vesaire. Doğa kanunu diyelim. Ben Scalpunk. Abone ol sayfama. Hoşça kalın.
Görüşürüz.